Hey und schön, dass du wieder da seist zu Minecraft, zu Life in the Woods. Wood, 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 Wood. So, das lassen mer jetzt mal da einmal so. Weil ich weiß noch nicht, was mer da so alles einidieren. Aber was ich weiß, ist, dass mer das da mal wegbauen. Und dass das da mal gemacht gehört. Weil das ist jetzt schon längere Zeit so, dass das so dahingerotzt ist einfach. Steht unsere Burgermaschine. BZW Sojamaschine. Ich möcht die gern mal gescheit haben. So. Und dafür. Oh, dafür dun mer da mal die Wände schön machen. Weil eigentlich Na, das da muss ich auf alle Fälle. Da muss ich. Wie laut ist denn das? Ach, ich hab's ganz laut gemacht. Ups. Jetzt halt. Jetzt ist es immer noch so laut. Was ist Minecraft? Warum ist Minecraft so laut? Ja, ist jetzt schon besser. So, dun mer das da mal weg. So, was dun mer jetzt da hin? Das ist jetzt die Frage, gell? So, da Lazi. Das kommt ja aus der Kartenblöcke. Da haben wir den ganzen Scheißdreck gern wegkriegen. Und den haben wir da jetzt mal so Mischmaschi. Das kriegt schon irgend so ein Gesicht dann am Schluss. Aber erstmal einfach so. Sollte dann doch schon ein normaler Keller werden, mehr oder weniger. Nicht irgend so etwas. Vier, fünf. Haben wir da noch den Graniti? Ja. So. Schaut zwar jetzt nicht so geil aus, aber es geht schon. So, jetzt brauchen wir was für die Seiten. Und da jetzt mal. Das ist doch kein. Also da wirklich mal einfach noch den dunklen Stor nehmen. Kann man aus dem, na. Da braucht man das Ding. Lattenstein. So, das Fundament müssen mer e bissel erhalten, dass es net so ausschaut, als wär das ka Fundament. Das is natürlich sehr schlecht. So. Schaut jetzt aa net so, also wie gesagt, es schaut halt net wirklich geil aus, aber es schaut gemachter aus als wie zuvor. So, jetzt braucht mer do, braucht mer jetzt en Raum, do wo mer des do hi dun kennen, weil ich des net irgendwo in der Pampa haben möcht. Do müssen mer den mal do jetzt mal gerade abschneiden. Muss sowieso mal kurz was schauen. Ja. Do müssen mer sowieso dann so Stufen, aber dann des do mal kurz weg. Das war mal, jetzt is wieder hi. So. Genau. Gehn mer do noch eine Stufe weg. Das tun mer jetzt aa so Sandstein machen. So. So, so, so. Oder haben mer noch? Ah, haben mer noch so viel. Ah, des tun mer weg. Wo is des? Das muss schnell weg do. So, do bauen mer jetzt so schnell mal so e Ebene ab. Damit das Sand und Erde is. So. Do tun mer noch etwas weg. Oh, hier die Nasen. Das läuft mer schon wieder. Und ab jetzt. So, dann tu ich kurz schnalzen. So, und schon haben mer wieder do. So, do tun mer jetzt halt, do tun mer noch eins zurück. So. Bam, bam. Eklogit. Das machen mer, eh klar. Ja, mit Hammer do außer. Hammer, Hammer, Hammer. Ich glaub, dass jetzt wieder übelst das Mama-Ding is. So. Dann mal kurz eine Fackel her. Machen mer do die Erde zu. Egal, was do hinten für Materialien haben. Oder Co. Die Kohle haben mer nämlich genug. Dun mer die mal weg. Dun mer e bissel einen Holzboden einlegen. Hammer ja genug davon. So, tada. So, des hammer, dann dun mer jetzt mal mit dem da her. Genau. Is jetzt so grad net des scheenste Ding da. Aber immer besser aus wie so e Höhle, die wo so halb ausgegraben is. So. Schaut des schon mal einigermaßen ganz gut aus. Nemme mer da aa noch Holz her. Da dann aa gleich. So. So, bissel aufsammeln. Jetzt möcht ich mich verarschen, jetzt kann ich des Wichtigste net aufsammeln. So. So, jetzt halt. So. Ich brauch mindestens zwei in die Höhe. Aha. Geht da hin. Normalerweis müsst ma dann so. Durchsichtige Kisten. Und Stick. Danke. Drei. Okay. Das passt schon mal. Dann Ich kann das ja noch unten ersetzen, gell? Aber jetzt weiß ich wenigstens, wie das ist. Decorated Hopper da hin. Kommt das alles ganz oben. So, seidenes Tofu gehört rein. Oder muss das von oben sein? Ich weiß grad gar nimmer. Aber das müssen wir noch ausprobieren dann. Ach, Scheiße. So. Müssen wir das kurz ausprobieren, müssen wir ein bisschen Soja abbauen. Ja, passt. Da müsste jetzt, ja, genau. Normalerweise, dass sich das dann nicht stockt da hinten. Weil es kann sein, wenn du zu viel dran hast, dass das dann da hinten stockt, dann baut man nochmal eine zweite Presse, dass das dann direkt in die zweite Presse reinläuft. Aber müssten wir jetzt gar nicht. Natürlich kannst du die Kisten kannst jetzt verlagern und die kann das jetzt verlagern mit Ding, mit Ducts. Wo ist die eigentlich, die andere Duct? Die kennen wir. Die immer schon die ganze Zeit. Ist da noch irgendwas an? Da ist er. So. Nehmen wir noch mal zwei Lampen hier. Beziehungsweise Fackeln. Und dann machen wir ein bisschen. So. Haben wir noch irgendwas? Ich glaub nicht storemäßig, oder? Doch, da, Sandstein haben wir noch. Jetzt wieder mal Kisten hier. Wenn noch so viel davon. hin. Da, dem hat dissen weg un dem aa noch aussi. So. Schaut glei vui besser aus. Nemmen mer noch e paar Fackeln her. Dass net finster is. Genau. Vui besser. Genau, Fester zu un Ding. So, des lossen mer jetzt mol dabei so. Un dann dät ich mol sagen, mir sehn uns beim nächsten Mol. Also, schee, dass ihr do wart. Wenn's eich gfallen hat, lasst's e Abo do. Mir sehn uns beim nächsten Mol. Also, habedieri. Ciao.